Gran Premio de América? Martín Jorge. Agosta. Al primero que pase le voy a preguntar: ¿quién va a ganar el Gran Premio de América? Coño, otra vez tú. Mar Márquez. ¿Pero puedes dejar ya de asaltar a la gente, por favor? Es que... Hoy esta vez me he ido más lejos. Espero que no me encuentre. Ahora estoy entre dos rocas. A no que aparezca por el mar. No podemos. Lola. ¿quién va a ganar el Gran Premio de América? Jorge Martín. Y va a hacer podio otra vez Pedro.